মাত্ৰ এই মথাউৰি বান্ধাটো মানে কমপ্লিট হোৱা নাই আৰু যিটো বান্ধিব লাগে সেইটো বান্ধা নাই, কোনপিনেহে বান্ধি থাকিছে। সেইকাৰণে এই পানীটো সেইফালে ঠেলা ঢাকা দি সেইটো উঠিছে, উঠি পেলাই যিমান সেইফালে আছে নহয়, চব গাৰো গাঁওটো একদম বৰবাদ হৈছে। আৰু খালি এইটোৱেই নহয়, যিমান ঘৰ বাৰী আছে সেইবিলাকত যিমান ক্ষতি হৈছে আৰু ক'বই নালাগে। আৰু গৰু ছাগলী চব লৈ গৈছে, এনেকুৱা অৱস্থা হৈছে। কিমানটা গাঁও প্লাৱিত হৈছে? মানে এই যে পানীটো এনেকৈ নাহিলে হয় আচল মানে, এই মথাউৰি বান্ধাটো কমপ্লিট হোৱাৰ কাৰণে এনেকৈ ইফেক্ট হৈছে। তাৰে ঘৰ বাৰী দুৱাৰ চব নষ্ট হৈ গ'ল আৰু। আৰু ঘৰটো কিমানটামান ঘৰ নষ্ট হৈছে? সেইটোতো সেইপিনেতো মই বহুত আছে, ঘৰটো মই গন্তি কৰা নাই। সি খলংক চাইডটো তাতে বহুত বেছি হৈছে। আৰু সিপিনেও যিমান সেইখিনি আছে নহয়, চব ঘৰে এনেকুৱা একদম মাত্ৰ চালহে দেখিছে, চব ডুবি গ'ল আৰু। হঠাৎ পানী আহি গ'ল নে, এই চাউল আৰু গাহৰি সেইবিলাক উঠাব নোৱাৰোঁ, সেইবিলাক কেতিয়াবা ক্ষতি হৈছে, বহুত ক্ষতি হৈছে। আৰু কাপোৰ কানি চব উঠাব নোৱাৰে, ভিজি গৈছে। আৰু এনেকুৱা খেতি বাতি কিবা নষ্ট হৈছে নেকি? এই খেতি বাতিটো সেইটো চাই কচুটো লগাইছিলে, চব লেটাৰ পেলাই দিছে, চব ডুবি গ'ল ভিতৰত। আৰু তামোল এই বাগানতো ইমান ইমান একদম লোনা হৈ গ'ল। আৰু আগতে এনেকা বানপানী আহিছে নেকি? না, আগতো হৈছিলে, আগতো বেছি পৰা সেইটো হৈছে, আগতো হোৱাটো হৈছে। আৰু এই বছৰটো বহুত ইয়াতছে আৰু ডাঙৰ হৈছে। আচ্ছা, চৰকাৰ তৰফৰ পৰা কিবা সহায় দিছে নেকি এতিয়ালৈকে? চৰকাৰৰ পৰা এতিয়ালৈকে একোৱেই পোৱা নাই। আৰু CM EM আহিছে নেকি? নাই, অহা নাই। ইয়াত CM সমষ্টি হয়, সি CM অহা নাই, আপোনালোকে কি ক'ব CMক? আৰু CMত সেই তাৰ এৰিয়া হয়, সি আহি চাব লাগে, জনগোষ্ঠী চাব লাগে, সি একবাৰো আহি দেখা নাই। আৰু কি ক'ম? আৰু জেগাটোৰ নামটো কি ইয়াত? ইয়াতে সেইটো বিথুং, নিউ বিথুং আৰু বিথুং সেই খলংক চাইড, সেইটোৱে আৰু। এই CMটো একবাৰে আহি দেখা নাই, তাৰ যিমান চামচা আছে বিলাকো আহি দেখা নাই। আৰু CMক কি ক'ব আপুনি? CMটো কি হ'ব? এই এনেকৈ CMটো কেনেকৈ হ'ব? আৰু এই CMটো নিজৰ এৰিয়া, নিজৰ সমষ্টি সেইটো নাচায় আৰু কি চাব তাৰ? চাবতো নালাগে ইমান আগৰটো। এই যে হৈছে হৈছে, এতিয়াতো আগৰটো চাম আৰু ভাবি যি হয়। এই media korte atum aphan akiro pilo. Pini nelitum dak Bithung Rengthama homosti, nelitum jirpo atum pen chingrumsi dak an nanghumrilo. Non nelitum thekthekang longlo je lapuson alang kethe an kanahok monit atum akesung lapen kedo kethak athai nangkave lapen kecho kejun pen akesung, lang kejun pen akesung chenglok. Sitame nelitum ladak dak Bithung ahomosti mate Bithung arat aphan nelitum chingki chethan tekang, alangtum nangkethan ateng, nelitum report kelong pulotangte alanglitum sorkar pen, council pen thangnat akerap ta avelang, thang a-relief ta theklonglelang. Dali mu sang chikip isi ta longlelang pusi pu, lasi labangke ningduklo je inut Karbi Anglong a-CM lake anuttin abangphutin kadokave CM lo. Lapusi alangli kelang amethang ahem si pudamdet ta hingnonelo. Alangli methang ahem jong anta chelang thekthe putangte kaprek ahum ahem kaprek kosonsi alangli kelang pachetang thekpo ma. Lasi lason thakthaksi kaprek kaprek ahomosti tame penang lang kang kethe pen kesung do. Sitame alangli lapuson apor ahut alangli ladak the akeng kam ta nangchijorje pin pusi nelitum birta longlo. Lapen dak a-leadership atum tame nanghumrire lapen theklongle pusi rat atum pen nelitum aphan nangpachinidunlo. Lasi nelitum kiputekangji neli ahin pen kachiningri abangke CM akehai aphan isi kachiningri abangke lapulo. Lapuson la mathauri akuti kuti alangtum sanction lo, sitame keklem kesa-oi pen ajok pini lapuson nangmansi labangso amathauri tame nangteng ten phunlo. Lasi rat atum sungpik hangjanglo. Lasi lason akam sai-oi abang klemkledetsi, klemji pulotangte klem peme-et nangji apotlo. Lasi labangso kesung pen kepajokji aphan alangli prapjin pen, alangli sorkar pen tame nelitum ahin pen chiningrilo, Congress hoi pen nelitum choningrilo je alangli lapuson akesung kepajokji aphansi nelitum hoi pen ta alangliphan nelitum ahin pen ningrilo through media hoi pen. Lasi prapjin pen ning thilo je lahai akesung, kecholongle kejilongle keduk kethak athai kave, la prapjin pen lahai akerap lahai relief abang pidap prang asonte meji pu la-anchotlo. Aphi nelo bo.